täna on meil teisipäeva hommik, kell on 8.32 ja siin on ette meil manjada. Tegelikult on siin Liisa. Me ei sõida täna teisipäeva hommikul mitte tööle ega kooli, vaid me lähme hoopis ennast meikima. Lähme salongi meiki ja soengut tegema. Sest et täna on Lotta 9. klassi lõpetamine! Auas on mega ilu silt, täna on õnneks üli soe järsku. Kuuega oli nii halb, nii halb. Siis täna on üli soe ilme päike vastab. Very nice. Very nice. Tulime oma meigiste soengust, tähendab, me tulime Lotta meigiste soengust, mina pidin seal ise ennast kritseldama. Ja me õnneks saame nii vara valmis, et me lähme nüüd võtame kohvi ja siis hakkame vist koolipoole sõitma. Ma arvan, et koolis näeme. Ai! Kooli ja me oleme kõige esimesed. Võtsime päris vara. Aga selles mõttes on hea, et saab siin rahuneda natukene, pildida, pitte teha, filmida. Tahad väike update teile. Aktus saime läbi. Tunnu aktuse kõnesid oli palju nagu tavaliselt. Ja nüüd ma viisin tähku Nilsi tööle tagasi. Ehk siis ma olen omadega linnas. Ja nüüd ma sõidan oma emale järgi ja Lottale ja oma vennale. Ja siis me lähme ühiselt kõik oma hiigel perekonnaga sööma ja tähistama siis Lotta lõpetamist. Restorani Mimosa, kuule uues on mingi maagiline suvi saabunud vahepeal, mis on lihtsalt üli mõnus. Ma loodan, et ma saan selle uues istuda ja seal on hästi mõnsa kindlasti. Kuna ma olin täna joonud ainult ühe kohvi, aga olen juba veerand kolm, siis ma kräbisin kiiresti statorist ühe võileiva ja mingi üli hea joogi sellise, vaadake. See on lemon, lime and mint ja see on mega hea ja üli sõike suvine, refreshing jook. Ja ma tahtsime rõõda seda, et ma nägin ühte oma subscriberit Lotta lõpetamisele, ta oli nii tubli ja armas ja tuli minu juurde küsis, kas ta võib muga pilti teha ja siis ta ema tegi meist pilti. Ta oli nii tuidu mu pärast. Ja kui te mind kuskil näete, siis palun võite mu juurde tulla ja minuga tuttu rääkida, see on nii äge, et ma saan teid ka päris elus näha. Täiesti ära söönud ja super suht täis. Me oleme restoran Mimosas, siin on väga kaudis. Näitsin teile ka mõnda klippi juba, kui meil siin välja läheb. Ja toitust ka, kõik oli hästi maitseve, hea. Ja nüüd on meil interviu Lotta Pärnpuuga. Siis õpetas täna 9. klassi, kellel alguses täna kuva vaheaeg. Ja kuidas kommenteeriksid emotsioone? Loomade linnud hääled. Päris väga oli.
Ei, väga tore oli see astus ja pildistamine ja õnnitused ja võib-olla oleks oodanud, et valima nii nii tore oli, neli oli tõesti hästi palju ja kõik mängid väga kaunid välja printsessid ja poissid olid meil nagu gentlemanid aga viisakad viides see on väga kuul nagu te näete, siis ma olen nüüd jõudnud koju tagasi yes, ma olen nii väsinud meie pikk päev on läbi saanud Lotta suundus edasi enda lõpu peale Mina üritasin võidelda oma kleidi õlgadega siis näha, et see nagu olla nii nagu nad peaks aga need on nagu kummist mis see kogu lihtsalt sõidab siin hästi moodi just casually ei taha mu koostööd teha nüüd aga tänaseks ongi siis minu poolt kõik ja loodan, et teile meeldis see pisike vlogi pois ja näeme juba jälle varsti järgmises video tšau tšau